Colossia mite henga Paul lekhathot, bung 1, chang 1na pat chang 29 chan. Athupi: Salam thu. Chang 1. Pathen lunggot lama Christa Jesu solchah Paul chule sopi Timothy in. Chang 2. Colossia a um mithengte le Christa a sopi ginchat tah ho henga, i Pau Pathen a konin nachung uva lungset le chamna umhen. Athupi: Colossia Christian ho dia Paul taona. Chang 3. Keihon i Pakaiyu Jesu Christa Pa Pathen chu kathangvah un, a imatih chanin nangho dingin katao jing jiuve. Chang 4. Masanga kipana thupha thutah a kona najahsau nangho dinga van hoa kinepna setsa ahi jeh a. Chang 5. Christa Jesu a natahsan u chule mitheng ho jouse ngailutna naneiyu thu chu kajauvin. Chang 6. Hichu nakomu hung lhunga ahitai. Nanghon Pathen milungset thutah a kona najah niu le nahet niu, hiche nia patna chu nangho lah a banga hi vannoi leiset pumpi a jong kipana thupha lhunga ga a punga ahi. Chang 7. Hiche thutah chu kasahtah u, kasohchan khompiu Epaphras in nahilsau ahitai. Ama hi keiho dinga Christa a lhacha ginchat umtah ahi. Chang 8. Ama mama hin lhagaova ngailutna nanei jeu chu keiho henga aphondoh ahi. Chang 9. Hiche jeh a hi thu kajah pat niuva pat chu keiho jong nangho dinga taopeh le thumpeh tanglou hel kahiuve. Chutia chu nangho lhagao lam chihna tincheng le lungthima ama lunggot lam hetna a nadim uva. Chang 10. Chule hichea chu Pakaiya dinga loma imalam jousea deium lama nachon uva, thilpha bolna tintanga naga theijuva, chule Pathen het lama nakhantouna dingu le. Chang 11. Kipah thanoma thohhat le lungdih hat phong dinga, aloupi athahat dungjuija nahatdohna dingun. Chang 12. Vah a cheng mithengte chankhompi a loma eiho eisemapa chu thangvah jingun. Chang 13. Ama chun muthim thahat thuneina a kona eihuhdoh u ahi. Chule achapa ngailut gam mi eisou ahi. Chang 14. Ama a chu eihon kilhatdohna ineijuva, chonset ngaidamna ineiju ahi. Athupi: Pathen pilhinna. Chang 15. Ama chu mutheilou Pathen lima um ahin, thilsem jouse lah a peng masapena ahi. Chang 16. Ajeh chu ama a chu thil jouse kisema ahi. Van chunga, leiset chunga, thil umthei, thil muthei le mumo, laltouna hihen, loi nehna gam hijongle, piputna hihen, thahat thuneina hijongle, thil jouse ama a chule ama dinga kisema ahi. Chang 17. Chule ama thil jouse masanga ana um jingsa peh ahi. Chule ama a chu thil jouse umsoh ahi. Chang 18. Ama chu tahsa, hichu houbung luchang ahi. Ama chu abul ahin, imalam jousea chungnung pen ahina dinga, athiho lah a masapen ahi. Chang 19. Ijeh ham itile ama a chu chamkimna tincheng aum jinga, chule athingpel thisana chu chamna asema. Chang 20. Ama vanga leija um thil jouse le vana um thil jouse jong ama toh amatah a suhchama aumsoh hi pa lunglam tah ahi. Chang 21. Chule masang nachon gitlou laijuva chu pampaija uma lungsunga dou nahiu ahin. Chang 22. Nangho chu suhthenga bohbeh louhel le nolna beija sema ama ang dinsah dinga, ama tahsa athi jala chu tua hi nakichampiu ahitai. Chang 23. Chuti ahivang chun vannoija thil kisem ho jouse henga kiseiphong le a kipana thupha najahsau chu, chule keima Paul alhacha le a kapan hi, hiche kipana thupha a kona longlou tahsanna a chun jungkhouvin tingdet leu chun bou, hitia chu nadinsah dingu ahi. Athupi: Houbung dia Paul natoh. Chang 24. Tua keima nangho dinga hesoh genthei kathoh hi kakipapin ahi. Chule Christa hesoh genthei thoh abangkhai chengse chu ama tahsa jala hichu houbung ahin, kasa chunga hi kajoma kabulhit ahi. Chang 25. Pathen thu subulhit soh dinga, nangho a dinga Pathen in gouchinga pana eipeh dungjui bangtah a, chuche lhacha le a chu eikipansah ahi. Chang 26. Chuche thugil chu akhang akhanga ki-ima thuguh chu ahi. Tuvanga amithengte henga kiphongjal ahitai. Chang 27. Chidang namdang ho lah a chuche thuguh gou loupi chu ipi ham ti chu Pathen in mithengte hetsah dinga lung angaito ahitai. Hiche gou loupi chu nangho a um Christa chu ahi. Ama chu kinepna loupi ahi. Chang 28. Ama thu chu kahil u ahi. Mi jouse hi Christa a aphatchamkima, Pathen anga kadinsah theina dinguva, kachihna jouseuva amit akip kapholeuva, ami jouse kahil u ahi. Chang 29. Chutia chu keima a nasatah a thilbol thei thahat dungjuija chu keima jong thohgima hattah a kiseh kahi. Colossia mite henga Paul lekhathot bung 1, chang 1 na pat chang 29 chan.